Dobar dan, korono. Još si tu. Ne bi da te hvalim, ni da te psujem. Ne bi da sam ljut, a neću ni da te molim. Ali moram ti priznati da si mnogima otvorila oči. Moram ti priznati da si mnoge ponizila i preko noći ih bacila na koljena. Iste one koji govoriše da su najjači ili najslabiji. I one koji se vozaše privatnim avionima, a i one koji nosaše vode sa bunara. Korono, istina je da si svjetsko zlo i da te zovu pandemija. Istina je i da ubijaš ljude i da nas sve u kuće zatvaraš kao najveće mekušce. Zovu te još i šišmiš bolest, a i ljuskar. Ali moraš nas razumjeti, mi kao ljudska vrsta puno volimo lagati i prstima upirati jedne u druge. Mi tebe krivimo zato što smo mi kao ljudska vrsta tebe izazvali. Mi tebe optužujemo zato što su tamo neki prokletnici iz ljudskoga roda i protiv prirode i protiv Boga se ponašali. Mi tebe krivimo za sve šta je loše, i za ljudske pohlepe, i za ratove, i za mržnje, i za ubijanje, i za istrebljivanje. Ti si postala mnogima najbolji alibi za sve njihove pohlepe, prokletstva, malverzacije, porobljavanja. Ti si sada jedino zlo koje ni jedna bomba, ni jedna mina, ni jedan avion ne može ama baš ništa, a toliko su se falili i trkali ko je jači. A da li si ti baš takvo zlo, korono? Mnogi ne žele da vide i tvoju dobru stranu. Valjda se boje da priznaju, iako u podsvijesti oni to znaju. Vidiš, korono, ja ti moram priznati. Otkako ti dođe, sve se izmijenilo. Nema više ni Al-Kaide, nema više ni ISIS, nema ni burke, ni parade ponosa, ni feministkinja, a ni onih što se buniše za vakcine. Nema više ni ljudskih prava. Nema više ni karikatura, ni slobode govora i mišljenja. Nema ni antraksa. A 20 godina su nam to trpali u glavu, a mi ih slušali, pljeskali i mrzili jedne druge. I sada sve je utihnulo, muk. Postade i čist zrak. Životinje napokon imaju malo smiraja i niko ih ne ubija po šumama. Komšije, prijatelji, neprijatelji, rođaci, kumovi su sada svi na okupu. Sve si nas sastavila u jednom danu. Ni imena, ni prezimena, ni religije više nisu bitna. A toliko smo za tim žudili. Ti si jedina koja prolaziš sve granice bez onih glupih pregleda i skidanja gača i cipela i čarapa. Otkako si ti došla, i svi dosadašnji ratovi su postali obična besmisao u poređenju sa tobom. I sve religije se sada vole, i mole, i grle, i pomoć traže da oganj i munja se obruši sa neba na tebe. Sada i plješćemo jedni na druge u znak podrške. Plješćemo na iste one sa kojima smo se do juče ganjali. Sada smo svi otvorili srca. Vapimo za lijepu riječ. I shvatili smo da sve što imamo ništa nam više ne znači, jer si ti, korono, nepotkupljiva i nisi korumpirana. Istina je, korono, nisu to svi. Nismo svi mi prokletnici, pohlepni, bezosjećajni. Ima puno više poštenih, umornih i vrijednih ljudi, koji ni mrava ne bi zgazili. A ima i gamadi, i prokletnika, i milijardera
da me je sramota priznati da pripadaju istoj vrsti kao ja. I zato, korono, ti si puno brže razvrstala ljude na dobre i na loše i pokazala ljudima da u tragediji nema imena ni religije. Sve si nas postrojila kao prvačiće u školi. A kada ti odeš, a otićeš, znam, ja se nadam da će ovaj šamar što si nam udarila radi životinja i prirode, radi pohlepe i prokletstva, radi ratova i destrukcije još dugo, dugo da ga osjećamo na licu. I kao takvi počet ćemo se mijenjati. Ne volim te, korono, ali promijenila si sve u nama. Nadam se boljem početku i boljim ljudima, većem poštenju, a manjem zlu. Jer mi to možemo, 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 mi to možemo.